بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Sugpat sin kabi, topic natu', ha lawm sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Jannatul Firdausi Nuzula. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Amu in nakawa' natu' kabi. Hati niya in manga manusiya', kimugdan in pag-amal, kimugdan in pag-agama ha babaw sin dunya, ikhlas, piyatagamahan sila sin Allah sa surga' in pangan niya Firdaus. Naka-lecture ku kaniyu, amuna ini in number one ha pangan sin surga'. Mataas. Ha surga' sin Allah, pasal in atup sin surga' ini, aras sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in atup niya. Katantan panginumun iban pagkaunun sa yan ha surga', dayn sa aras sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali, sugpatan natu' bihaun, sa laung sin Allah, خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Unu na isab in meaning niya yan? Malaingkan ba'gu natu' na isab explainun, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal niya biyahin in tau ha dunya. Biyahin, mismu Allah in nagbahin, nag-divide ha manusiya' subangan sadrupan pila ka ginisan. Bali, in Allah, gi-divide niya in tau ha dunya sa tungga klase. Tungga klase. Hangka klase ra in makasurga', in duwa ka klase makanaraka'. Bali, ikaw na tuwan in mag-estimate, umatud sa sarili mu. Hawnu aku nakasud sa tū ini? Ika number one, ha klasihan sin manusiya' ha babaw sin dunya, أنعمت عليهم. أنعمت عليهم. Suratul Fatiha. Manga manusiya' ha kiyalasahan, kiyaulungan sin Allah. Ya. Ika number two, ha klasihan sin tau ha dunya, mismu Allah in nag-divide kanila, مغضوب عليهم. Kiyamulkaan sin Allah manga tau. Malayu' ha ulung sin Allah manga tau. Kali kana-kana explain ku nung kali. Ika number two, three, ha klasihan sin manusiya' ha babaw sin dunya, ضالون، ولا الضالين. Laung in pag-agama. Manga laung in pag-agama. Dan ya. Yan lang in klasihan sin manusiya', maitum, maputi, mapula, ha manusiya' mabiyaning, in klasihan niya lang, mismu Allah in nag-verify, tungga klase lang. Way na ikaupat, wala na. Number one na klase, أنعمت عليهم. Kiyalasahan, kiyaulungan sin Allah. Bali sa explanation sin manga tafsir sa أنعمت عليهم, in nangunguna ha yan na grupo, manga sahabat sin Nabi Muhammad. Manga sahabat sin Nabi Muhammad, si Abu Bakar, si Umar, si Usman, si Ali, si Hasan, si Hussein, si Abi Hurairah. Kamu ini katantan manga sahabat sin Nabi Muhammad, in tawag duun أنعمت عليهم. Bali manga tuwan, In tindug sin kada isa katu'taniyu Ahlu Sunnah wal Jamaah. In sila yadtu manga tau, sila na in pinakamaingat sa agama sin Allah. Way na lumabi kanila, wala'. Wayruun lumabi sa Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, sa kaingat sa Qur'an, wala'. Sawpama awn na isab yaun gimuwa', manusiya' miya-graduate sa langit. In manga doktor naghindu' kaniya malaikat. Di' umatu kani Umar, kani Abu Bakar, di'. Yan in tindug natu', ha. Kaya, number one, in manga sahabat sin Nabi Muhammad, wayruun lumabi umatu kanila sa pangirap sa Qur'an, iban pangirap sa agama. Wala'. Yan in akida natu'. Ya. Ika number two. Way na lumabi kanila sa paglawag sa karayawan sa dunya. Wala'. Paglawag sa marayaw, di' sila kaatuan. Di'. Di'. Wayruun makaatu sa manga sahabat sin Nabi Muhammad sa amu ini paglawag sa karayawan. Wala'. Wayruun umatu. Maskin awn pa gumuwa' bihaun na manusiya' gaguyud in pungut niya. Nagtuturung sa biyabay, in kupiya niya. Di' umatu pa na manga sahabat di'. Di' umatu. Allahu Akbar. Okay, number two, ha. Kailangan yan, tindugan natu' yan. Number three, tindug natu' sa manga sahaba. Way na lumabi kanila ha lasa pa Nabi Muhammad. Wayruun lumabi. Allahu Akbar. Ha lasa pa Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Si Abu Bakar, in kabayaan niya, apabila in Nabi Muhammad kabiya' katu', timbakun, in kabayaan niya siya in muna kugdanan. Hangkan itu pagbakwit pa Madina, nainu-inu in Nabi Muhammad kasi Abu Bakar, harupan sin Rasulullah, taykud sin Rasulullah, right sin Rasulullah, left sin Rasulullah. Laung sin Rasulullah, "Ya Abu Bakar, mayta' yan?" Laung niya, "Ya Rasulullah, basi dapit mari in magpana kaymu, na aku in kugdanan." Allahu Akbar. Hangkan na tumatu na isab aku sa unahan, kabasi magpana kaymu sa unahan, in kabayaan ku aku in kugdanan. Allahu Akbar. Hati niya, wayruun tau ha babaw sin dunya a lumabi pa sa lasa nila pa Nabi Muhammad. Wala'. Wala'. Four. Way na lumabi kanila sa pagsunud sa propeta. Way na lumabi kanila sa pagsunud sa agama sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, kailangan yan tindugan natu'. Number one, way na lumabi sa ingat sin manga sahaba sa agama. Wayruun. Sila na in umbul satu a nakaingat sa agama. Two, way na lumabi kanila ha paglawag sa karayawan. Wala'. Way na lumabi kanila sa amu ini baya' sa paghinang sa karayawan. Wayruun. Allahu Akbar. Kaya, hangkan amu ini sabab sin pagturun sin عبس وتولى. In Nabi Muhammad, awn bisita niya ang manga nakura' sin mushrik sa Makkah. Awn manga nakura' diyan niya magbichara. Malaingkan in manga nakura' yaun, bukun pa Muslim. Dimatung si Ummu Maktum, usug, a buta', hati niya kulang ipangatud, miskinan. Laung niya, "Ya Rasulullah, mabaya' aku rumungug sa bichara sin Allah, hindu'i aku." Malaingkan in Nabi Muhammad nagbibichara sa bisita niya manga mushrik. Lingian sin Nabi Muhammad sa medyo masuk ka na bunsi. Mayta' in pakadisturbo kaw, nagbichara aku sa manga malaggu' manga tau. Allahu Akbar. Limingi in Nabi Muhammad sa medyo paglingi, medyo diyurugalan. Mayta' in pakadisturbo kaw. Allahu Akbar. Mayta' magsamuk kaw sa yari aku nag-welcome sa manga nakura' sin Makkah. Ka in Nabi Muhammad, in niyat niya marayaw. Apabila ini sumud sa Islam, success in da'wa sa agama Islam. Pasal manga nakura'. Marayaw in niyat sin Nabi Muhammad. Hangkan yadtu, lingian niya in miskinan ini, ha naglawag sa agama. Ayaw pa mag-isturbu. Timurun si Jibril, "Muhammad, ayaw mu balik-balik in biya' yadtu. Ilabi mu in manga mushrik ha bukun Muslim, sa Muslim, ha mababa' in darajat niya." Kailangan laung sin Allah, Muslim, maski unu in darajat niya, i-priority mu. Allahu Akbar. Wayruun sa makawa' mu duun sa manga leader yan na dimagad kaymu, wayruun sa makawa' mu. In duun, miskinan yadtu nagtawag kaymu, mabaya' humati sa agama Islam. Amuna in sabab, ha kiyaturun sin, عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. Yan in sabab kiyaturun sin ayat yan. Bali, maskin hawnu makita' sin Nabi Muhammad in miskinan yaun na buta', duun pa sa lawang, kadtuun niya na. Kari ka, kari ka, lingkud ka mari sakit ku. Pasal aku nakuan sin Allah pasal kaymu. Allahu Akbar. Medyo nasala aku sin Allah pasal kaymu. Allahu Akbar. Kari kaw bawi, magbawi aku kaymu. Duun pa sa lawang kawaun na sin Nabi Muhammad, palingkudun niya sakit niya. Sambil i-assign sin Nabi Muhammad magbabang sa Madinah. Duwa sila kani Bilal. Allahu Akbar. Amuna yan bihaun in adat sin manusiya'. Adat sin manusiya'. Malaingkan laung sin Allah, mistake laung sin Allah. Unu in adat sin manusiya', apabila magdungan in miskinan iban awn power, tabi-tabi miskinan. Welcome, welcome. Allahu Akbar. Biniyan mu sa katan-katan manga soft drink, katan manga pangaunum, mayta' yadtu? Dakula' tau. Pag-ubus sin dakula' tau, ampa mu tawagun in miskinan, pakauna niyu sa manak nakapin yaun. Yan in adat sin manusiya'. Allahu Akbar. Sambil bihaun aturan niyu ba? Allahu Akbar. Mamisita kaw sa manga mayor. Nagdungan kaw sa mayor, iban mayor da isab nagbisita. Na laung sin mayor, kana-kana in miskinan yaun. Iyu na manga mayaman yaun, welcome. Manga mayor yaun. Yan in adat sin manusiya'. Di' laung sin Allah, di', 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 di'. Kailangan i-priority mu in miskinan. Iyu na mu sa katan-katan. Pasal laung sin Nabi Muhammad, pasal kamu nahinang leader, pasal kamu dirihilan sin Allah rizki, pasal sa miskinan, bukun pasal sa leader, di'. Pasal sa miskinan, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya, kailangan talaga. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, mabaya' kaw sa maluwag kaw sa akhirat. Laung sin manga sahaba, "Huun." Na laung niya, "Paluwaga in manga miskinan. Paluwaga sila. Kasigurado magluwag in parkala' mu sa adlaw kiyamat." Ya. Balik kita na. In manga sahabat sin Nabi Muhammad, kailangan tindugan natu' in upat kasulag. Sila na in pinakamaingat sa agama. Way lumabi. Tu, sila na in pinakamabaya' sa marayaw. Di' harung, way lumabi kanila. Three. Unu in number three? Sila na in pinakamalasa pa Nabi Muhammad. Way lumabi. Way lumabi. Allahu Akbar. Ha? Four. Sila na in mahawgut in pag-agad pa Nabi Muhammad. Mahawgut in pagkumput sa bichara sin Nabi Muhammad. In question. Question. Ha biya' yadtu sila katan. Awn ba kabakan natu' hambuuk sahaba nagmaulud? Awn ba kabakan natu' hambuuk sahaba nagmaulud? Pasal in tindug sin manga mamaulud yaun, lasa pa Nabi Muhammad. Lasa. In question, way na manusiya' ha babaw sin dunya mas mapagmahal pa Nabi Muhammad, lumabi pa sa manga sahaba. Mayta' way sila nagmaulud? Amu in di question. Sambungi niyu magmamaulud, mayta'? Pasal in tindug niyu, lasa pa Nabi Muhammad. In siyu di' magmaulud, bukun malasa pa. Allahu Akbar. In meaning niya, kiyalabihan mu pa in manga sahaba sa lasa pa Nabi Muhammad, magmaulud kaw. Makaun sin akal mu. In tau Pilipinas in mas malasa pa Nabi Muhammad sa manga sahaba, makaun sin akal mu. Allahu Akbar. U bukun kulang in akal mu, narimiyan hinang. Sa' in tindug mu, lasa pa Nabi Muhammad. In manga ulama, bukun malasa pa Nabi Muhammad pasal di' magmaulud. Baruk tuud di' akal niya. Allahu Akbar. Yan na. Tumtuma niyu, ah. Ya. Wayruun hambuuk. Ubus, way na lumabi sa manga sahabat. Alasa nila pa Nabi, way lumabi. In manga sahaba, hambuuk nasagkaw sahaba sa Makkah. Nasagkaw sin mushrik. Tigin mamaus kitaniyu, iyukutan nila sa amu ini hulma. Amu ini batang sin hulma iyukutan. Ampa piyagpana'. Piyagpana'. Mataud na kiyugdanan kaniya. Siyuk-siyuk hi Abu Jahal. Mabaya' kaw sa ma-free kaw. Ma-free kaw, malawa' kaw duun, di' ka matay. Laung niya, mabaya' aku. Na laung niya, pamungmungi hadja in Nabi Muhammad jamangi'. Pamungmungi lang. Allahu Akbar. Bukun marayaw ha tau, putingan, atawa biya' ini. Laung sin sahaba, maskin di' na mabugtu' in nyawa ku, di' kamu makarungug kāku' sa pamungmungan ku maskin hangka kalima in Nabi Muhammad jamangi'. Di' niyu karungugan hadja simug ku in amu ini pamungmung pa Nabi Muhammad, di'. Allahu Akbar. Pasal, mas kabayaan ku in matay aku dayn sa kapamungan ku in Nabi Muhammad jamangi'. Ya Allah, laung sin sahaba, Ya Allah! Pasal patayun nila na aku, ikaw lang in pakakita' kāku', ya Allah. Please, isampay mu sa Nabi Muhammad in salam ku. Yaun bibitay. Duun ha Masjidut Tan'im. Allahu Akbar. Nasagkaw. Allahu Akbar. Pasal, diyaak sila sin Nabi Muhammad sa mag-intelligence sa manga sundalu sa Makkah. Nasagkaw. Bite nila. In Nabi Muhammad, tamang-tamang naglingkud sa masjid iban manga sahaba niya. Nakalibut. Laung sin Nabi Muhammad, bihaun laung niya manga sahaba ku, dimatung kāku' in salam sin sahaba a bibitay didtu sa Makkah. Bibitay. Nakasampay pa Nabi Muhammad in. Allahu Akbar. Awn pa lumabi, salasa sin manga sahaba sin Nabi Muhammad, di' maskin pamung. Para ma-safety in nyawa niya. Laung niya, di', maskin matay na aku, di' ku makaya pamungan in Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Awn pa lumabi salasa. Kaya, hangkan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, biya' di' matabuk sin akal ta. Amura kami makatabuk, amu ini akal abnormal. Mayta' Muslim sa Pilipinas, in mas malasa pa Nabi Muhammad sa manga sahaba. Mayta' yadtu? Mag-celebrate. Kung sin akal mu, idagbus mu yan, amu ini mas malasa pa Nabi Muhammad. Ya. Ika number two, klasihan sin manusiya' ha dunya. Magdub. Unu in magdub? Nakaingat sabunnal, malaingkan di' niya kaagarun, pasal sin high pride. Kaingatan ku laung niya in Qur'an iban hadis, bunnal tuud. Bunnal tuud. Bunnal tuud ipagliksud yan duun sa piyapiyan, bunnal. Amu hadja na masipit ku ba iwini kamaasan. Magdub kaw. Unu in magdub? Malayu' sa ulung sin Allah, wala'. Malayu'. Malayu' sa ulung sin Allah. Aturan yan, practical. Unu in amu ini partandaan sa malayu' sa ulung sin Allah? Aturan yan ay magbibid'a. Unu in kahalan sin pamilya nila? Magmadrasa? Maskin madrasa, wala' duun sa lugar nila, wala'. Mal'un! Imagine mal'un ini, malayu' sa ulung sin Allah. Katan manga anak nila degree, malaingkan wayruun sayu sa agama Islam, mal'un. Mal'un. Allahu Akbar. Ba. Amuna yan in magdub, in sin magdub, kiyamulkaan sin Allah, malayaw sa ulun sin Allah. Siya, manga manusiya', kaingatan nila in bunnal. Kaingatan nila in straight ha pag-agama. Malaingkan di' nila kaagaran pasal awn kiyaanaran nila, awn kiyabiyaksahan nila. Ya. Three, ha klase sin manusiya' ha babaw sin dunya. Dallun. Unu in dallun? Nag-agama, way pangiram. Mayta' kaw yan nagsambahayang, ay, asubu mu kaniyu sa' di' wayruun pangiram ku. Dallun. Laung ha pag-agama. Amuna ini tiyawag sin Allah, dallun. Nag-agama, way pangiram. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mayta' kaw nagsambahayang? Pagsamba. Pagsamba lang. O kumugdan, na marayaw. O di' kumugdan, na Allah na maingat. Di' pwede pag-agama biya' yadtu. Pasal piyarahan kita Qur'an, piyarahan kita propeta, piyarahan kita amu ini suntuan. Di' pwede amu ini, bahala na in Allah. Di' pwede pagbahala mu. Allahu Akbar. Na in manusiya' mag-agama way pangiram, dal, laung sin Allah, dal, laung. Tigidlum ha pag-agama. Ya. Aturan niyu ba, example na isab. In manusiya' mag-agama way pangiram, lulubug lilitaw. Magsambahayang lang, umika awn oras, awn tiyawag kondisyon. Umika problema, di' magsambahayang. Tigidlum. Allahu Akbar. Yan in kina-divide sin Allah sa tau sarung niya, mismo siya in nag-divide. Okay? أنعمت عليهم, one. غير المغضوب عليهم, two. ولا الضالين, three. Way na ikaupat, wala' na. Wala' na ikaupat. Kaya, bali, in kitaniyu bihaun hangkan in nag-lecture kita, in pagmuhut-muhutan natu', na duun kitaniyu makasingud sa أنعمت عليهم. Amuna ini liyalawag natu', dum adlaw, biya' ini kasunud ta sa أنعمت عليهم. Pasal mayta' tuwan, way pa sila miyatay, biyaytaan na sin Nabi Muhammad, "Ya suruga na kamu." Nagpanaw-panaw pa si Abu Bakar, si Umar, si Usman, si Ali, kari, kari, kari. "Suruga na kamu. Hinanga niyu na in katan hinang niyu, kasuruga na kamu." Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mismo Nabi Muhammad in nagsaksi' sa suruga. Ubus, duun pa kitaniyu, magad. Sa' wayruun nakabayta' sin Nabi Muhammad in suruga. Nakapakay ini akal mu. Allahu Akbar. Ha? Nakapakay ini akal mu. O bukun siyuran sin saytan in akal mu, di' kaw magbiyaan. Okay? Kuwan na tuud. Na yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in muna-muna, opening sin topic natu' bihaun, bali yari kitaniyu bihaun, sa خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Apabila in manga tau suruga kasumud na. Labi-labi ra in suruga niya Firdaus. Firdaus. Allahu Akbar. Pagsud nila pa suruga, kumatingug in suwara. Di' na kamu makaguwa sa suruga. Forever. Forever na kamu sa suruga. Forever na in teenager. Di' na kamu maglaas. Forever na in way sakit. Bukun biya' dunya ini nahipu kita sin sakit, diabetic, high blood. Bah, pagsud mu pa suruga, kumatingug, way na, way na, di' na kaw datungan sin sakit ini. Forever na laung sin Allah in di' na kaw maproblema sa kaunun mu. Di' na kailangan, Allahu Akbar. Unu in maniyat mu? Yan. Unu in niyatun mu? Unu in amu ini kabayaan mu kumaun yan? ولحم طير مما يشتهون. Unu in kabayaan mu unud? Unud manuk, unud sapi', unud kambing, diyangdang. Unu? Unu prutas? Pagkawa' mu, ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. In manga prutas ha surga', in batang nila, gold. Allahu Akbar. In manga batang sin kahuy, amu ini biya' pusti niya, gold. Allahu Akbar. Hawnu ka makabaksa kahuy ha gold, in timitindug. Ubus magbunga. Apabila kabayaan mu in bunga niya, laung mu, yan kabayaan mu, yan masarap. Di' na kaw magkailangan sa sakatun mu pa atawa magkawa' ka sa unu ba yan. Isungkit mu kaniya, di' na. Tudruun mu lang. Hoy, kabayaan ta kaw. ودانية, magbaba' na duun kaymu. ودانية عليهم. Pagbaba' niya, maabut mu na. قطوفها, kawan. Pag-ig mu sa amu ini, biya' puun amu ini piyagtubuhan niya yadtu. Awn na isab makasambiya bunga biya' yadtu da isab. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Adlaw-adlaw in pangatud mu sa asawa mu magkaguwapa. Bihaun guwapa, kunsum na isab, tsaka guwapa na isab. Hangkan na yadtu, adlaw-adlaw masarap. Bukun biya' dunya, adlaw-adlaw magbabain, sarap. Maskin unu in kalanab sin pagkaun mu, awn na diabetic mu, awn na high blood mu. Na laung sin doktor, ayaw na kaw kumaun sa amu ini karni. Unu in kaunun mu, kangkong. Way na. Allahu Akbar, ha? Iban in pagkaun mu sa kaunun laung niya, punsuk-punsuk hadja. Allahu Akbar. Bukun biya' sa surga', ityul kan. Kaun na kaw sa unu-unu in kabayaan mu. Way na kabugaan mu diabetic iban high blood, way na. Allahu Akbar. Yan in surga'. Ya. Na, in question. Laung sin Allah. خالدين فيها. Way na, di' na kaw makaguwa'. Bukun biya' dunya, maskin unu in lanab sin dunya mu, kunsum kunu' sa matay da kaw. Mataud na in manga mayaman, mataud in sin, hawnu na? Hawnu na? Miyatay. In manga kotse, in manga bay nakabin. In surga', in lanab sin baran mu, in lanab sin paghulaan mu, forever. خالدين فيها. In tau surga', hawnu kaw nakabutang, di' na kaw mabaya' sa mag-transfer pa kaw. Allahu Akbar. Unu in kabutangan mu, ere sa surga'. Laung mu, magpinda kaw. Laung niya di' na. Amu laung niya, لا يبغون عنها حولا. Hawnu in kabutangan sin kada isa katu'niyu? Maski unu in dayaw sin kita' natu', mas marayaw pa in pangatud mu sa area kiyahulaan mu. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, لا يبغون عنها حولا. Di' kaw tumugut, mabaya', sa igun kaw sa kiyabutangan mu. Mayta' yadtu? In katan-katan area sin surga', laung mu amu ini pinaka the best, kiyabutangan ku ini. Allahu Akbar. Bukun biya' dunya, kaymu na in katan-katan, makakita' ka sa medyo latest, mabaya' na isab ku sa latest. Kabayaan mu na isab ibin in area mu, mabaya' ku sa latest. Yan in parkala' sin dunya. In surga', pagsud mu, unu in kabutangan mu, di' na kaw magreklamo, di' na kaw mabaya' sa pindahun pa, di' na, di' na. Pasal mayta', kuntintong-kuntintu kaw sa amu ini parasahan, pagkaun, hangin, katan-katan. Laung mu, way na pinakamalanab, yata' amu na ini. Way na pinakamalanab. Dahun kaw magbichara, mabaya' kaw mag-transfer duun, laung niya di'. Amu laung niya, لا يبغون عنها حولا. Di' na kaw mabaya' magpinda sa kabubutangan mu sa surga'. Pasal kuntintong-kuntintu kaw sa pinaka the best. Allahu Akbar. I-compare mu sa dunya. Balikan ku dunya. Maskin unu in lanab sin paghula mu. Yaun na kaymu hikatan-tan. Malaingkan makakita' ka sa mas latest, mas marayaw, mabaya' na isab kaw duun mag-transfer. Pasal laung mu, biya' mas marayaw in yadtu ha ini. Yadtu dunya, hangkan na in dunya, di' mu maabut in parasahan dunya di'. Nakausaha na aku sa 1 million. Oh, magplano na isab ka sa laung niya. Tiyu'-tiyu' man laung niya, di' pa kakaya 1 million na subay laung niya. 3 million. Nakakawa' na isab sa 3 million. Laung niya subay 10 million. Nakakawa' na isab sa 10 million. Laung niya subay 15 million. Ampa laung niya, sumarag sa problema ku. Allah, Allah. Hangkan na laung sin Rasulullah, di' mahipu' in manusiya' ha babaw sin dunya. Ya sa tabi' in makahipu' kaniya, hipuun sa buhangin. Mika buhangin in hipu' kaniya, mahipu'. Ugaru mika sin, di'. In manusiya' laung sin Rasulullah sa dunya, maskin unu in kalaas niya, di' maglaas sin duwa. Maskin magkamas da kuman di' na makatindug, di' maglaas sin duwa. Baya' niya sa humaba' in umul. Okay? Baya' niya ha sin. Di' yan maglaas. Maskin di' na makakita', mabaya' da man sa sin. Maskin di' na makatindug, laung niya pangayuun ku pa Allah, hati niya kasumpatan pa in umul ku. Allahu Akbar. In duwa yan, di' yan maglaas, di'. Ha manusiya'. Ya. Amura kuman, in manusiya', kabaraiman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabaya' siya sa humaba' in umul niya supaya tumaud in ibadat niya. Amu in mu'min, magduwaa pa Allah sa humaba' in umul. Mayta'? Supaya gumanap in pag-ibadat niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yan in meaning sin, laung sin Allah, خالدين فيها. Siyu katutan in makasuruga, na way na pag-asa niya makaguwa'. Okay, ya. Ya. Mayta' yadtu, Ustad, way na, di' na forever na sa surga ini, nag-ibadat lang 10 years. Ampa yadtu nag-ibadat, way nakasambahayang, nakalapal lang sa la ilaha illallah, forever sa surga. Biya' Yahudi, bata'-bata' sin Nabi Muhammad, nasasakit bisita sin Nabi Muhammad. Duun sa Madina. Pasal nakawa' natu' awn Yahudi sa Madina, tungka pamilya. Tungka pamilya. Awn bata'-bata' sin Nabi Muhammad, dakdakun niya, nasasakit, minuwi madtu pa bāy niya. Dimatung pa Nabi Muhammad, in medyo critical na life niya. Bisita sin Nabi Muhammad. Taniyu, duun na isab kiyawa' sin manga ulama, in makanjari kaw mamisita sa bukun Muslim. Malaingkan, aturan niyu in niyat sin Nabi Muhammad. In niyat sin Nabi Muhammad sa pagbisita niya sa Yahudi, nagda'wa. Nagda'wa. Mami kami yadtu kaw, di' mamud kaw maglamay. Ano, critical. Critical. Miyadtu in Nabi Muhammad sa Yahudi, in niya kahanda' niya da'wa. Pagdatung niya, bata'-bata' niya. Bata'! Pamungkas sa la ilaha illallah. Limingi in bata'-bata' kaniya ama niya. Sa' tu pa, biya' kahantang nangasubu kaniya ama niya. Unu ba, agaran ku ini, tau ini napalapal kāku' sa la ilaha illallah. Laung sin ama, agari anak, in bichara ni Abul Qasim. Ama ni Qasim, agari. Na, nalimapal Yahudi, la ilaha illallah. Miyatay. Laung sin Nabi Muhammad, kawaan niyu, ugasan natu', putusun natu', sambahayangan natu' kasuruga. Wala' nakasambahayang. Ya. Amura isab ini kiyawa' sin manga abnormal, maskin di' magsambahayang, maglapal lang sa la ilaha illallah, makasuruga. Kana isab hinang na isab sin manga abnormal na dalil. Ayaw na kaw magsambahayang, lapal ka lang. Pasal in Nabi Muhammad, Yahudi, nakasud pa surga' naglapal. Taniyu. In bichara, makasud sa surga', maglapal la ilaha illallah, duun na siya iyabutan ni malakal maut. Umikay ikaw yan, balug-balugan naglapal sa la ilaha illallah, pagdatung sin waktu, wala'. In la ilaha illallah, piki, fake in wala ilaha illallah. Di' makarihil kaymu paida, di'. Maskin makamilyun mu pa masabbut, la ilaha illallah. Maskin magdara pa kaw pa subay biyalag ku sin budi kada isa. La ilaha illallah. Malaingkan di' magsambahayang, in paglapal mu sa la ilaha illallah, fake. Pero post niya. Di' maka-compare duun. Pasal in yadtu miyatay automatic. Mabatal in la ilaha illallah, mikanabuhi' pa na timitindug, di' magsambahayang. Malaingkan way mahinang ta kana miyugtu na, la ilaha illallah. Laung sin Rasul, sambahayangan natu'. Allahu Akbar. Ha? Yan in parkala' niya manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. خالدين فيها. Tiyu-tiyu lang in mahinang mu sa agama Islam. Kimugdan, forever sa surga'. Mayta' yadtu tuwan? Pasal in agama Islam bukun niya iyatud in amu ini timpu sin paghinang mu. Di'. In agama Islam, aturun niya in unu in laggu' sin hinang mu. Na ampa umatu sa laggu' sin la ilaha illallah. Ampa umatu in amu ini kalaggu' sin karayawan niya sa la ilaha illallah. Hangkan yadtu forever. Mayta' na isab yadtu in manga kapir, manga laung in pag-agama, خالدين فيها. Kakkal sa naraka'. Mayta' yadtu? Amper na isab laung niya. Pasal simulang sa Allah, 10 years, 20 years. Mayta' yadtu forever? Kinahanglan na isab ba? Pasal makapangasubu kita. Amper ya Allah, mayta' yadtu? Simulang sa agama Islam, nagsirik, 10 years lang miyatay. Na in labi marayaw, 10 years na isab sa naraka', bukun forever. Unu in sambung natu'? In isambung natu', in kanaraka dipindi sa kabugat sin dusa mu. In pinakamabugat ha dusa ha dunya sirik. Unu in meaning sin sirik? Sumumba ka sa dugaing pa Allah. Hangkan yadtu katan nagsirik, خالدين فيها. Kakkal sa. Pasal pinakamabugat in nahinang nila. Hangkan in manusiya', manga tuwan, tumtuma niyu tuud. Maskin unu in dusa niya sa dunya, nagzina, kimaun sa alta' haram, nangakal, basta naglapal pa sa la ilaha illallah. Di' siya maprimaminti sa naraka, di'. Di'. Amura kuman in mayta' tuwan. Marangdang. Dangdangun sa naraka. Allahu Akbar. Pagdangdang kaniya, na apabila mahinang abu, na laung sin Allah, dahan niyu madtu pa tubig. In pangan sin tubig yadtu hayat, duun sa surga'. Dahun na sin manga malaikat madtu, busugan na, tumindug na siya. Allahu Akbar. Pagtindug niya, na laung sin Allah, sud na kaw pa surga' karna' rangdang na kaw. Hangkan na, na laung sin manga ulama, mabahin in agama Islam sa 73. In question, in 73 yan, makasud pa surga'? Okay, okay, ah. Huun, makasud pa surga'. In 73 yan, basta bukun da sirik hinang nila, makasud pa surga'. Amura kuman, lumabay sa dangdang. Dangdangun mu na. Allahu Akbar. Kaya, basta wala' lang nakahinang sa sirik, in 73 yan. Wala' lang nakasirik, awn pag-asa makasurga'. Awn makapag-asa surga'. Pasal laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in naglapal sa la ilaha illallah, ubus kaingatan niya meaning niya, makasud pa surga'. Laung sin manga sahaba, maskin barajina, panakaw. Laung sin Rasulullah, maskin barajina, panakaw. Amura kuman in situation na bukun automatic makasud pa surga', lumabay pa sa dangdangun. Allahu Akbar. Dangdang mu na. Allahu Akbar. Na. Dangdangun kaw sa hangka oras, 1,000 years di ha dunya. Laung sin Allah, kailangan prituhun 1 hour. Na laung sin Rasul, in 1 hour yan, 1,000 years di ha dunya. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, dangdangun sa 1 day. 1 day. Allahu Akbar. Pila in 1 day yan? 50,000 years. Di' kaw malata'. Di' kaw mahinang abu. Allahu Akbar. Ya. Yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, in amu ini parkala' sin agama natu', agama Islam. Subay in kada isa kātu'niyu, mag-surrender pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Biya' lecture ku kaniyu kabii. Apabila mabaya' kitaniyu, sa di' kitaniyu makanaraka, makasuruga kitaniyu tuwan, na tū lang in jagahi. Mag-agama kaw sa agad sa Qur'an. Mag-agama kaw sa agad sa propeta. Mag-agama kaw sa singud pa manga sahaba. Period. Period da. Apabila mag-agama kaw sa way pangira mu sa Qur'an, wala' kaw miyamagad simingud sa manga agama sin manga sahaba, ikaw ini manusiya', makasud da isab pa surga', malaingkan marangdang pa kaw. Marangdang pa kaw, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Okay, ha? Yan in agama natu', agama Islam. I-training natu' in sarili natu' sa maskin hawnu kitaniyu, maglapal kitaniyu sa La ilaha illallah. Pasal wayruun yan lumabi. Wayruun lumabi yan nagzikr pa Allah. Wala'. Wayruun lumabi sa La ilaha illallah. Wayruun lumabi sa ka-knockout sin saytan. Ya sa tabi na makarungug sa La ilaha illallah. Dumagan in saytan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ma-knockout in saytan, manga kataw-taymanghuran. Okay? I-training natu' sa baran natu', asawa natu', manga kaanakan natu', supaya in saytan di' makasaksis sa amu ini pagsasat niya kātu'niyu. Amuna yan, in amu ini suntuk natu' sa saytan, maskin hawnu kitaniyu makabapadpad. La ilaha illallah. Di' malawas sa simud mu. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, unu laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, unu in pinakamarayaw a ibadat sa dunya?" Nangasubu in manga sahaba, "Unu na, ya Rasulullah, in pinakamarayaw a ibadat sa dunya?" Unu in laung sin Rasul, sambahayang? No. Puasa? No. Unu in laung sin Rasul sallam? لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Di' tumahay in dila mu yan sa pagtumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in pinaka-the best, az-zikr pa Allahu Subhanahu, ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pinaka-the best. Di' umatuy katantan ibadat sa pagtumtum pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manga ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na in katan kitaniyu, na wayruun dugaing, ya sa tabi na, in nagtatagan kātu'niyu duwa lang. Surga' iban narka'. Surga' iban narka'. Malaingkan in surga' iban narka', di' natu' hinangun sa dunya. Ya, hati niya di' natu' i-assemble sa dunya. Pagdatung pa pakuburan, way na assemble. Di' kitaniyu dihilan sin Allah sa makakaya kaw mag-assemble sa surga', in kasuran mu iban narka' di ha dunya. Dihilan ka lang chance, 50 years, 60 years in umul mu. Hangkan na laung sin Rasulullah, apabila in manusiya' ka imabut na in umul niya 60, ubus, way niya pa na-assemble in sarili niya sa makasurga'. Way niya pa na-assemble. Na laung sin Rasulullah, di' na tabukun sin Allah in da'wa niya. Di'. Ya Allah, way man aku nakasambahayang sa marayaw, kabini-bini. Laung sin Allah, pila in umul mu sa kiyamatay mu? Laung niya 60. Kawaa niyu in malaikat ha narka', utungan niyu madtu. Di' ku dungugun in da'wa niya ini. Allahu Akbar. 60 laung sin Rasul. Siyu in manusiya', ay imabut na in umul niya 60. Ubus, way niya pa na-assemble in baran niya sa makasud sa surga'. Na laung sin Rasul, di' na tabukun sin Allah in da'wa niya. Duun na isab nakawa' in apabila isubul kamatay. Dungugun pa sin Allah in da'wa niya. Way man aku laung sin subul nakapag-ibadat sa marayaw. Pasal kiyawa' mu aku sa, hati niya early. 20 umul ku, kiyawa' na mu aku. Na way na aku laung niya nakapag-ibadat sa marayaw. Laung sin Allah, migi-migi, awn kawagib sin tau ini. Okay, mika 60 na. Namuti na in pungut niya. Allahu Akbar. Ubus masi-masi ra man di' makakugdan in pag-agama niya. Laung sin Allah, "Huy! Ayaw na kaw magbichara, kari ku na taymaun in da'wa mu." Taymaun in da'wa mu. Allahu Akbar. Ha? Amuna ini makabuga' sa manga tau nagbibid'a, in umul niya 65, 70 na, masi-masi ra man nagbibid'a, masi-masi ra man nag-agama sa way post, wala' kimugdan. Allahu Akbar. Di' tabukun sin Allah in da'wa mu. Di', di'. Di'. Maski unu in pagda'wa laung sin Allah, not counted in da'wa mu yan. Mayta' yadtu, nakapakay na in utuk mu. Kayman tahun nakaruun sa dunya, kanu man tahun. Mayta' di' maabut sin akal mu pag-agama, mabuntul. Allahu Akbar. Nakapakay na in akal mu. Allahu Akbar, ha? Hangkan na manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, biya' da isab lecture ku kaniyu. Kayman tahun nagmaasiyat kaw. In umul mu kanu man tahun, awn nakabin 10 tahun. Ubus 10 tahun, kiyabakan mu in agama mabuntul, in kayman tahun na pagmaasiyat mu, release. Erase. Erase. Yasa tabiya' di' ma-erase, utang. Tumtuma niyu tuud na isab, ha. Hisiyu kaniyu in manga limaas na utang niya maskin 10 pesos, lawagan niyu. Bayari niyu manga katuan. Pasal di' ma-erase yan, di' ma-erase, di' ma-erase. Malaingkan manga kasu lang, maskin shirk. Kayman tahun in umul mu, in nakasulat ha Lawh Mahfuz, kanu man tahun patay na kaw. Awn pa nakabin, 10 years. Gamit mu na 10 years ha pag-agama mabuntul. In 50 years yadtu erase. Biya' yadtu da isab in parkala' sin 50 years, nagsambahayang kaw di' na kaw umiig ha masjid. Pag-abut sin 10 years na nakabin na umul mu nagmaasiyat. Maputi na in pungut niya, mataud in kabit. Maputi na in pungut niya, napaminsan-minsan da kuman in kasud niya pa masjid. Katan-katan amal mu yadtu kayman tahun, useless. Useless. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? In akida natu' sa agama Islam, in dakula' in point. Last. Last. Apabila matay na kitaniyu sunud bulan, bihaun in counted. Amal mu. Apabila matay na kaw sunud simana, amu na ini counted. Amu ini amal mu sa kiyamatay mu yan. Allahu Akbar. Hangkan na magduwaa kitaniyu katan-katan, ha. Labi-labi da kitaniyu ini hapit na matay. Magduwaa kitaniyu sa, "Ya Allah, duun aku kawaa, duun aku pataya sa nag-amal aku sa kabayaan." Iduwaa natu'. Pasal duun ka kawaun hi malakal maut sa nag-amal kaw sa di' kabayaan sin Allah. Ay, na naraka. Naraka kaw. Kaya, pasal amu yan in shot, amu yan in naka-goal, naka-perfect. Amu ini last yaun. Kaya, hangkan na in akida natu', maski unu in pangatud natu' sa nag-ibadat, ayaw pa pamungun ha surga' siya, ayaw. In pamungun natu', sipat sin makasurga'. Pasal way pa nagdiin. In counted duun sa diin. Maski unu na isab in kapalahubug niya di' magsambahayang. Ayaw na isab pamungun sa may naraka na kaw. Di', in pamungun natu', nakapagsipat kaw sa hinang sin tau naraka. Malaingkan na mikaduun na miyatay, sa hinang ni masjid, may naraka. Naraka na siya. Pasal duun siya miyatay. Yan in akida natu', manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, ha? وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.